Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аҟәа ақалақь аҿы ашьаҟауаа рымҩақәа рыҟаҵара иаҿуп. Очамчыра араион ашколқәа рҿы арҵаҩцәа разымхара апроблема ыҟоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа аиҳаб ҿыц аинрал-маиор Сергеи Щедрин. Аиԥылара иара убасгьы далахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит анапхгаҩ ҿыц имиссиа акыр ишхадоу, уажәы Урыстәылеи Аԥсни рыкәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны уахәаԥшуазар. Атәыла ахада иҳәеит аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа уаанӡатәи анапхгаҩи аиҳабыреи аимадара бзиа ишрымаз. Агәрагара ааирԥшит уи атрадициа ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Хочу сказать, что у меня особенное отношение к людям, которые в погонах, особенно к пограничникам, сотрудникам Федеральной службы безопасности. Мы с вами уходим корнями в одну школу, поэтому добро пожаловать в Абхазию. Миссия важная, очень важная. А с учётом той обстановки, которая складывается сегодня вокруг Абхазии, России, то эта важность приобретает известную остроту. Хотел бы вам пожелать успехов. Абхазские коллеги всегда будут в этом плане вашими надёжными союзниками, соратниками. У нас сложились добрые традиции, нас связывают с бывшими руководителями, с Андреем Юрьевичем, с Юрием Дмитриевичем Свыриком, со всеми, кто занимал эту должность, и деловые, и человеческие отношения. Хотелось бы, чтобы в вашем случае это правило было продолжено. Очень бы хотелось, мы со своей стороны обязательно будем выстраивать отношения таким образом. Надеемся, что как бы, как и с прежним генерал-майором, с генерал-майором нынешним у вас сложатся хорошие отношения. Я уверен в этом. Желаю успехов вам. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Алхас Ҷлокәа дҟаҵоуп атәыла ахада иусбарҭа амассатә информациа хархәагақәа рыҽрымадаразы аусбарҭа аиҳабыс. Атәыла ахада анаҩстәи иусԥҟала Ҭиалина Аршба лхы дақәиҭуп аусбарҭа аиҳабы аамҭала инапынҵақәа рынагӡара аҟнытә. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр адиректор аамҭала инапынҵақәа налыгӡоит Хьыбла Мықәба. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультура аминистрра. Хьыбла Мықәба Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артиступ, естрадатә шәаҳәаҩуп. Урыстәыла аиҳабыратә комиссиа ақәшаҳаҭхеит Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара ҩынтәны ашәахтә ақәҵара аԥыхразы азакәан апроект. Ари аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит сынтәа Аҟәа. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа аиқәшаҳаҭра аратификациа иахысроуп. Уи иалнаршоит ҩ-тәылак рыбжьара еицырзыфеидоу аусеицура, иара убасгьы аҩтәылак аинвестициа ралагалара иацхраауеит ҳәа адырра ҟанаҵоит Урыстәыла афинансқәа рминистрра асаит. Ҳаҳҭнықалақь аҿы ашьаҟауаа рымҩақәа рыҟаҵара иаҿуп. Аҟәа агәаны амҩахәасҭақәа ахаҳә цәықәҵо иааиуеит. Арҭ аусурақәа ақалақь ахаҿра ахьдырԥшӡо адагьы, ауааԥсыра ргәы рҭынчны рымҩа ианысыртә аҭагылазаашьа рнаҭоит. Аусурақәа рцашьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аҳабла ҿыц аҟны инхоит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, дара знысуа амҩахәасҭақәа рҭагылазаашьа уадаҩын. Убри азы амашьынақәа ахьанысуаз амҩадуқәа рыла иныҟәон. Иахьазы амҩадуқәа Кьараз, Лагәлаа, Картозиа рҿы ашьаҟауаа рнысырҭа ахаҳә ҟьаԥс ықәҵан иалгеит. Аргылаҩцәа ирҳәоит ауадаҩрақәа ҳәа акгьы шыҟамыз, русура сааҭкгьы шаанымгылаз, ирзыԥҵәаз аамҭа ааиаанӡа аусурақәа шыхдыркәшаз. Иуни мза ҳалагеит аусурақәа рымҩаԥгара, Кьараз абра ҳахьгылоу аулицаҿы, анаҩс аҩадахьы ашкол аԥхьа улица Картозиа. Кьараз арыӷьарахьала абыржә амҩахәасҭа ҳалгахьеит, абра аусурақәа хыркәшара иаҿуп. 650 квадрат алҵит ара. Уадаҩра ӷәӷәас акагь ҳмоуӡеит, зегьы ҳаман, ҳманшәалан, аматериал аганахьала иара Ахаҳә роума, абордиур роума, зегьы ианаамҭаз иаҳауан. Ауааԥсыра ракәзар, ирҳәоит аҳабла ҿыц аҟны ицо аиҭакрақәа умбарц шзалымшо, ашьаҟа ауаа рнысырҭа ахаҳә ықәҵаны иахьыҟарҵаз ҳарманшәалоит, рҳәоит дара. Очень хорошо, удобно. Удобно очень. А то люди ходили по проезжей части. А то ходили, об камни спотыкались, еле-еле ходили. Всё хорошо. Так что молодцы. И вообще очень красиво. Идёт какое-то вот улучшение, благоустройство, и мы очень этому рады. Ещё бы немножко дворы бы сделали, было бы шикарно. Да. Иҳәатәуп арҭ аусурақәа алашахарц азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи аԥара шазоужьыз атәы. Иара убасгьы Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩаду аҿы ашьаҟа ауаа рнысырҭеи аҩнеихагылақәа рахь уназго амҩеи рҭырҭәара иаҿуп, аусурақәа рыхәҭак хыркәшоуп. На сегодняшний день выполнена укладка тротуарной плитки, это в районе 450 квадратных метров. Также планируется бетонирование въездов. Вот как видите, на сегодняшний день идёт работа. Процесс в районе 600 квадратов планируется забетонировать. Сметная стоимость работ на данном объекте 4 миллиона 600 тысяч рублей. В городе завершены работы по бетонированию дворовой территории по улице Ардзинба, 146, 150. Также завершены работы по также бетонированию дворовой территории по улице Басария и Аидгылара пересечения. Идёт благоустройство тротуаров по улице Агумава напротив суда, получается, городского. Иара убасгьы ақалақь аҩныҵҟа имаҷымкәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа азгәаҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа акыр ргәы рзырхьыз ажәабжь. Илаамҭанымкәа лыԥсҭазаара далҵит акыр шықәса аус ҳацызуаз ҳҩыза Илона Гогохиаԥҳа. Аҵыхәтәантәи ашықәс азы илызцәырҵыз ачымазарада иааирц акыр лҽазылшәеит, аха дымчыдахеит. Лҩызцәеи лықәлацәеи дырзааигәан, илдыруан аиҳабацәа рыпатуқәҵашьа. Илона дуаҩы лашан, дахьыҟазаалакгьы лыԥхарреи лгәыразреи зегьы ирныруан. Илона Гогохиаԥҳа илҭынхеит хҩык зааӡара дахьымӡаз ахәыҷқәа. Аԥсуа телерадио илахәыра гәалсра дула ирыдышшылоит лҭаацәеи лгәакьацәеи. Илона Гогохиа аԥсуа телехәаԥшра ашҟа аусура данааз зынӡа дқәыԥшын. Раԥхьатәи амш инаркны аус еицаҳуан. Раԥхьатәи аамҭа азыҳәан лара дкьыԥхьҩын, дкьыԥхьуан, атекстқәа лкьыԥхьуан. Анаҩс ажурналистика ашҟа диасуеит. Аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, уаҟа иаразнак иааԥшит лара абаҩхатәра шлылаз, лбызшәа цқьан, лҳәоу ашьақәыргылашьа иашан, илҳәоз аекран аҟны аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуаз еилыхха еилыркаауан. Лҩызара бзиан, лҟазшьа бзиан. Араҟа аԥсуа телехәаԥшраҿы акраамҭа аус лухьан. Анаҩс аҭаацәара далалоит, Мурман Каҷабаа ԥҳәыс дигоит. Усҟан уи сара лара Илона Гогохиа хаҵаҩызас слыцын, ахшара лоуит, хҩык аԥҳацәа лыман. Убри аҟынтә Тҟәарчалҟа усура диасуеит. Аусура далагоит Тҟәарчал ахадара аҵараҟәша аиҳабыс. Убыс ҭаацәала зегьы еиқәҷаб, еиқәышәшәа, рхы-ргәы иақәгәырӷьо ишыҟаз ауп лара ачымазара бааԥсы лцәа ишалалаз. Убри азымхозшәа лыԥшәма Мурман Каҷабаагьы ахьаақәа изцәырҵуа далагеит. Иара идунеи иԥсахижьҭеи арҭ амшқәа рзыҳәан 40 мшгьы мҵӡац. Ларгьы, ишыжәдыруеиԥш, лчымазара иахҟьаны лыдунеи лыԥсахит, лыԥсҭазаара далҵит. Ҳара аус лыцызуаз, дыздыруаз зегьы наунагӡа ҳгәаҵаҿ дыҟоуп Илона Гогохиа, убыс еиԥш лҟазшьа ыҟан, убыс еиԥш луаҩра ыҟан. Гәдоуҭа араион ахадареи араионтәи еизареи адырра ҟарҵоит 80 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара дшалҵыз ауаажәларратә усзуҩы Иулиа Захар-иԥҳа Папба. Лара Гәдоуҭа араион Акомҿар Еидгыла актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан, иара убасгьы апартиа араионтә комитет амаӡаныҟәгаҩыс аус лухьан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Иулиа Папба еиҿылкааит, напхгарагьы алҭон Аԥсны аҳәса рхеидкыла. Апартиатәи ауаажәларратәи усураҿы лџьабаа азы Иулиа Папба иланашьан Асовет Еидгыла аҟынтә Аҳаҭырдырга аорден, иара убасгьы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Очамчыра араион ашколқәа рҿы арҵаҩцәа разымхара апроблема ыҟоуп. Аҵара шықәс ҿыц аламҭалаз еиуеиԥшым быжьмаҭәарк ирыԥхьо арҵаҩцәа рызхаӡом. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Очамчыра араион аҟны 26 ашкол аус руеит, урҭ рҿы 500-ҩык рҟынӡа арҵаҩцәа ыҟоуп, аха ақыҭа ашколқәа зегьы аспециалистцәа рыла ихаҭәааӡам. Ҳазҭагылоу аамҭазы быжьҩык арҵаҩцәа зынӡа иҟаӡам. Ваканттә ҭыԥқәа ҳаззырҳәо быжьба рҟынӡа ҳамоуп. Урҭ иарбан маҭәарқәоу ҳәа шәҵаауазар, афизика, ахимиа, англыз бызшәа, иара аԥсуа бызшәагьы школк аҿы апроблема ҟаланы иҟоуп, Баслахәтәи абжьаратә школ аҿы, нас аус зуаз ҭаацәара далалеит, убри аҟынтә арҵаҩы иԥшаара маҷк аҟара иуадаҩхеит, аха ҳгәы иаанагоит аҵара шықәса алагаанӡа уи апроблема ӡбахап ҳәа. Ӷәадатәи абжьаратә школ аҿы абар ҩышықәса ахимиа рҵаҩы даҟаӡам. Мықәтәи абжьаратә школ аҩбатәи аматематика рҵаҩы дыҟаӡам аиҳабыратә классқәа рҿы. Убас егьырҭ ашколқәа рҿгьы ихьагқәоу ыҟоуп. Уи инаҷыданы, араион аҟны 24-ҩык арҵаҩцәа инамыцхәны аусутә рықәшәоит. Аҭагылазаашьа арҽеиразы иҵегьы арҵаҩцәа радыԥхьалара иазыхиоуп аҵара ҟәшаҿы. Арҵаҩцәа џьоукы-џьоукы ирыхәҭоу аасҭа, нас, анагрузка ҳәа, асааҭқәа ирымоу ахыԥхьаӡара аҟара ҩынтә рыла еиҳаны рҟынӡа ианрықәшәо ыҟоуп, 25 сааҭ, 27, 30 сааҭ рҟынӡа. Иахьа, нас, арҵаҩы амцхә аџьабаа имырбакәан ишахәҭоу еиԥш иҟаларц азыҳәан даҽа 24 рҵаҩцәа рҭыԥ ыҟоуп. Урҭ маҭәарла иуҳәозар, англыз бызшәа, аматематика, афизика, аурыс бызшәеи алитературеи, ну, шамахамзар амаҭәарқәа зегьы рзы абас аӡәаӡәа, ҩыџьа-ҩыџьа иахьаҳҭаху ыҟоуп, аха, нас, аурокқәа ҭацәӡам ҳәарас иаҭахуи, аха иаҳа еиӷьын, иаҳа арҵаҩгьы хәыҷык ихы дақәиҭны, иаҳа аамҭа иманы. Очамчыра араион аҵара ҟәша ахаҭарнакцәа ааԥхьара ҟарҵоит ақыҭа школқәа рахь аусуразы арҵаҩцәа рыдҵааларц. Абар мышқәак роуп иаанхаз, ԥшӡала иалагоит 2024, 2025-тәи аҵара шықәс. Раԥхьаӡа иргыланы ишәыдаҳныҳәалоит ари амш, адыррақәа рымш. Анцәа убас иҳәааит, сынтәатәи ашықәс ҳазҭало аҵара шықәс зегь реиҳа иманшәало, зегь реиҳа иҭышәынтәало аҵара шықәсны ааԥхьара ҟаҳҵоит аҿар рацәа шәахь, арҵаҩратә занааҭ збаны макьана ашкол ахь ҳцап ҳәа аӡбамҭа шәыдшәымкылацзаргьы, шәазхәыцны, шәышколқәа рҿы, шәышкол гәакьақәа рҿы аҭыԥ ҭацәны иҟазар, шәара аҵара шәыман шәыҟазар, шәаҳзааи, есқьынагь ҳашәзыԥшуп. Ақыҭа ашколқәа рахь аусура ицо аҿар рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы иҟоуп, дара рколлегацәа, аиҳабацәа аԥышәа рымданы аус руеит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц иацзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Шәааи, еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭалоит мрагыларантә иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы, уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит. Даҽакала иаҳҳәозар, амш бзиахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, процентк ала ҳахәаԥшуазар, 20% ыҟоуп. Аҳауа қәыӷәӷәара аҽаԥсахӡом, ҭыԥқәак аҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 31 градус ыҟоуп, уахынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус ыҟоуп, уахынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра араҟа иманшәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 31, уахынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 31, уахынла уахынла 25 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 30 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, араҟагьы аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 31, уахынла 25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 30 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 32, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, араҟа аԥшаласра маншәалоуп, насгьы амш бзиахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 30 градус, уахынла 14 градус ыҟоуп, амш бзиоуп. Ԥсҳәы ҽынла 30 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, аха ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 31, уахынла 15 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-4 метр, бжьаратәла 3 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп, насгьы амш бзиахоит. Ажәакала, ацәқәырԥара аҳаракыра 30 сантиметр ыҟоуп. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, згәабзиара уашәшәыроу лассы-лассы шәшьақәыӷәӷәара гәашәҭала. Шәҽышәмыраԥсалан, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз! Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.